Vidéo, on va continuer à voir les interactions entre une page web en PHP et une base de données. Je suis donc sur le TP du 27 mars, et en fait on a déjà fait dans la précédente vidéo les questions 1 à 3 qui permettaient notamment d'afficher la liste des albums de la base de données. Je vous propose donc qu'on commence la question 4. Ajoutez dans votre page web un titre de niveau 2 album de Jennifer Lopez. Je copie ce titre et bien, ajoutons-le directement en HTML après la liste de tous les albums. Voilà. Question suivante. Écrivez en dessous de ce titre un code PHP SQL permettant d'afficher les noms et photos des albums de Jennifer Lopez. Alors, on pourrait reprendre celui-là qui ressemblait un peu, puisqu'il affichait tous les albums. Alors, sauf qu'il n'affichait pas les pochettes, ouais, les photos des albums. Et il n'était pas restreint à Jennifer Lopez. Donc ce sera un petit peu différent. Donc j'ai copié-collé et je regarde ce qu'il faut adapter. Alors ça, le titre, pas besoin, on l'a déjà mis directement en HTML. Est-ce qu'on a besoin de remettre la connexion à la base? En fait non, comme on l'a déjà mise plus haut ici, ligne 11, c'est pas la peine. Donc je le supprime. Maintenant, requête SQL pour récupérer tous les albums. Alors, c'est pas ce qu'on veut. Je vais mettre à jour le commentaire, histoire que ce soit bien compréhensible. En fait, je veux récupérer les albums de Jennifer Lopez. Et donc, eh bien, la requête SQL ne va plus fonctionner. Comme je vous l'ai recommandé, mieux vaut la tester dans PHPMyAdmin pour commencer. Donc, allons voir PHPMyAdmin qui se trouve ici. Et voyons dans cette table comment fonctionne la requête. Est-ce qu'elle fonctionne bien? Alors, ça, c'était celle qui permettait de récupérer tous les albums, mais ça ne récupérait que le nom. Alors, comment je fais pour récupérer aussi une image de la pochette? Regardez, là, je suis revenu au contenu de cette table. Je vois qu'il y a un champ qui s'appelle pochette. Et donc, je vais insérer cela dans ma requête. Donc non seulement je veux le champ nom, mais je veux aussi le champ pochette. Je le rajoute ici. Et je teste, peut-être. Oui, je l'utilise dans la liste des champs, et du coup, il m'a mis les petits guillemets obliques. Si je veux les rajouter aussi autour de nom, c'est pas obligatoire. Mais sous un clavier de PC Windows, je peux faire Alt 7, puis un espace. Et donc on voit que ça ajoute le petit guillemet, et puis ensuite je peux faire aussi un copier-coller. À chaque fois, je prends l'habitude de sélectionner puis de copier ma requête avant de cliquer sur exécuter, ce qui me permet de la garder dans le presse-papier et de pouvoir, si je la perds par la suite parce que je vais sur une autre page, de l'avoir quand même toujours de telle manière que je puisse la coller. Donc visiblement, là, ça m'a bien pris les noms et les pochettes de tous les albums, mais je ne veux que ceux de Jennifer Lopez. Comment faire? Alors, où est-ce que je vois qu'ils sont... Quel est l'artiste associé? Je le vois ici dans ID Artist. Si vous connaissez un peu la discographie de Jennifer Lopez, vous savez que ces trois-là sont bien associés à elle. On peut le vérifier en allant voir dans la table Artiste. Et on voit qu'effectivement, c'est bien elle qui a la clé primaire 1, qui correspond donc à cette clé étrangère 1 dans ces trois albums. Et donc, on peut mettre, quoi, pour dire qu'on se restreint à ID artiste qui vaut 1, eh bien on rajoute le where, ID, vous voyez, il y a une petite autocomplétion pour m'aider, ID artiste est égal à 1. Est-ce que ça fonctionne? Eh bien oui, visiblement, j'ai bien sélectionné les trois albums. Dans ce cas, on va pouvoir la copier-coller vers la page PHP. Je vous précise quand même quelque chose, c'est un petit peu triché de mettre ID artiste égale 1, parce que vous voyez, nous, ce qu'on sait, c'est que c'est Jennifer Lopez, on ne sait pas forcément que c'est le numéro 1 dans notre base de données. Et donc, je vous montrerai à la fin de la vidéo, si ça vous intéresse, comment on peut améliorer cette requête SQL
pour prendre en compte le fait qu'on ne connaît pas l'identifiant de la personne, et justement le remplacer par le prénom et le nom, et faire une requête dans la base de données à partir de la combinaison prénom-nom de l'artiste. Pour l'instant, je vais me contenter de ça, pour que ce soit plus simple. Je colle donc ma requête ici. Est-ce qu'on va tester? Allez, essayons. Qu'est-ce qui se passe si je reviens ici et que je réactualise? Eh bien, c'est pas mal, j'ai que les albums de Jennifer Lopez, mais je n'ai pas les images, les photos des albums. Alors, voyons voir comment les rajouter. Bah forcément, ici, je n'ai que les noms des albums, il faudrait que je rajoute aussi les photos. Alors, comment je fais ça? Je sais qu'ils sont dans le champ pochette, donc il me suffit, après cette balise de fin de gras, d'insérer mon champ pochette. En tout cas, la valeur du champ pochette, c'est-à-dire, de même que pour ici le champ nom, eh bien, le tableau associatif $data, entre crochets, entre guillemets, pochette, du coup. Alors, je pourrais faire un copier-coller comme ça, en l'insérant, sauf que si je fais ça, vous voyez, je me retrouve à l'intérieur de ma chaîne de caractères, en couleur orange, et donc ça ne va pas. Je n'ai pas fait de concaténation comme ça, en procédant de cette manière, alors qu'il vaudrait mieux que je le fasse. Sinon, là, vous voyez, on a l'impression, enfin, le script PHP, quand il sera exécuté, donnera l'impression que notre chaîne de caractères s'arrête ici, et ensuite il y aura une erreur. Bon, on peut le tester tout de suite d'ailleurs, si j'enregistre. On va me dire qu'il y a une erreur, voilà, une erreur de parse. On a essayé de détecter la structure et on s'est trompé, à la ligne 41. Donc, c'est bien cette ligne. Moi, ce que je vous conseille plutôt, donc je fais CTRL Z, c'est de copier exactement ce qui vous intéresse. Vous voyez que là, ce qui vous intéresse, vous êtes dans une chaîne de caractères. Donc, commencez à l'intérieur d'une chaîne de caractères, et vous voyez, tant qu'à faire, mettez-vous pas à côté du guillemet, prenez un petit bout de la chaîne de caractères, puis ensuite la concaténation, puis ensuite l'autre concaténation, puis ensuite un petit bout de l'autre chaîne de caractères. Et donc c'est ça finalement que je vais copier, et que je vais coller à côté, et là je supprime les trucs dont j'ai pas besoin à l'intérieur de la chaîne de caractères. Et là je vois que les couleurs sont correctes, que j'ai bien ce qu'il faut, et j'ai juste à remplacer nom par pochette. Voilà, ça c'est la manière un peu de faire des concaténations sans avoir besoin de réfléchir, en vous contentant de reprendre un modèle que vous avez sous la main. Pochette, ok. Alors, on essaye. Allons-y. Je réactualise. Alors, oui, j'ai les URL des pochettes, mais je n'ai pas les photos des pochettes. Alors, comment améliorer cela? Eh bien, peut-être en intégrant cette URL dans une balise IMG SRC, HTML. Enfin, une balise IMG avec l'attribut SRC. Alors, c'est ce que je vais faire. Vous voyez, là, je suis bien dans du code où je peux entrer du HTML, puisqu'il y a le echo qui conduira le code PHP à afficher ce code dans la page. Donc, j'écris mes balises HTML, src égale un guillemet double. Là, vous voyez tout l'intérêt de mettre des guillemets simples autour de mes chaînes. Du coup, je ne serai pas dérangé avec le guillemet double à l'intérieur. Et puis, où est-ce que je vais le fermer, mon guillemet double? Juste après l'adresse. Et là, je vais fermer aussi le supérieur pour dire que je ferme la balise IMG. Voilà. Je vous rajouterai peut-être aussi, sur la fin de la vidéo, comment mettre en plus un attribut SRC. Un attribut, pardon, pas seulement SRC, mais Alt, juste après, vous savez, pour l'accessibilité. Eh bien, on va peut-être s'arrêter là et tester ce que ça donne. En effet, ça a bien affiché les images. Alors là, vous voyez, la mise en forme est un petit peu moche. On pourrait, pour que ce soit un peu plus joli, rajouter un retour à la ligne, ici, et puis éventuellement, rajouter une petite classe album, et en ayant rajouté la classe album, on pourrait mettre ici une petite feuille de style intégrée directement dans le HTML, qui dit que la classe album, on va lui mettre une largeur de 150 pixels. Oups. TH, width et pas width. Qu'est-ce que ça donne? Voilà, là c'est un petit peu mieux harmonisé. Et vous avez ce qui était demandé.
Alors, les petites améliorations, ce que je vous ai promis là, améliorer la requête SQL, je vais d'abord commencer par ajouter un attribut alt. Donc si ça vous intéresse pas, passez à la vidéo suivante, mais si vous voulez aller plus loin, quelques petites choses un peu plus complexes. Alors déjà, pour notre attribut alt, eh bien je peux rajouter alt égale mes doubles guillemets. Qu'est-ce que j'ai envie de mettre je vous rappelle, c'est pour, par exemple, les personnes déficientes visuelles qui ne peuvent pas voir les images et pour lesquelles un synthétiseur vocal va dire ce qu'il y a dans l'attribut alt. Il faut donc qu'on décrive ce qu'il y a dans la pochette. Eh bien, ce qu'on pourrait faire, c'est écrire pochette d'un album de Jennifer Lopez. Alors, vous voyez la petite différence de couleur? Ça m'indique que le guillemet a en fait fermé la chaîne de caractères. C'est pas très joli. Ce que je peux faire, c'est d'abord mettre non pas un guillemet simple, mais une apostrophe courbe, mais c'est un petit peu un moyen de contourner la chose. Si vous voulez garder le guillemet, il suffit de mettre un anti-slash avant, pour dire que c'est le caractère guillemet, et non pas la fin de la chaîne de caractères. Voilà, mais finalement, j'ai pas envie de dire un album de Jennifer Lopez, j'ai envie de mettre le nom de l'album. Donc je vais plutôt écrire pochette de l'album. Et puis, alors, je vais pas forcément préciser que c'est un album de Jennifer Lopez, parce que si je change mon code plus tard, en changeant le nom de l'artiste ici, je voudrais peut-être mettre autre chose. Mais donc voilà, là je voudrais mettre peut-être le titre de l'album, que je vais mettre entre guillemets. Alors, comment je pourrais l'insérer? Eh ben, vous voyez, je peux récupérer le nom qui se trouve ici. Alors cette fois-ci, je vais pas le faire avec un copier-coller comme j'ai fait tout à l'heure, je vais le faire en faisant le raisonnement directement en modifiant la chaîne. Donc là, je suis dans ma chaîne de caractères. Si je veux insérer le titre de l'album, j'ai envie de fermer cette chaîne de caractères. Donc je la ferme avec le même guillemet qu'il a ouverte, c'est-à-dire le guillemet simple. Ensuite, je veux concaténer le nom de l'album. Donc je mets un point pour la concaténation en PHP, et puis je vais rajouter la variable où se trouve l'information, c'est-à-dire $data, mon tableau associatif. Entre crochets, je rajoute entre guillemets le nom du champ qui m'intéresse, c'est le champ nom. Et ensuite, il faut encore que je reconcatène la fin de la chaîne de caractères du code HTML, permettant d'afficher la fin du champ alt. Eh bien, je concatène avec le point et je rajoute un guillemet ouvrant pour recréer une chaîne de caractères. Et vous voyez qu'elle se termine bien avant le point-virgule ici. Tout va bien. Je pense que je peux mettre ça sur des lignes différentes. On va faire un petit essai. Que se passe-t-il si je fais... peut-être mieux mettre le point à la ligne. Voilà. J'enregistre. Et regardons ce qui se passe. Est-ce qu'il y a une erreur ou pas? C'est en train de charger. Ce que je vais faire, je vais aussi charger le code source, tant qu'à faire, pour voir ce que ça donne. Bizarre, ça tourne, ça tourne. Bon, sinon on va laisser tourner, et tant que ça tourne... Attendez, je vais quand même vérifier si j'ai pas fait une petite bêtise ici. Non, ça a l'air d'être bon. Pendant que ça tourne... voilà, c'était juste un petit délai. Regardons à quoi ressemble le code source. J'ai bien écrit dans les attributs alt des balises img que ce sont les pochettes de l'album avec le nom de l'album. Tout s'est bien passé. Eh bien, je vous avais promis autre chose. Je vous avais promis pour la requête SQL de récupération des albums de Jennifer Lopez, d'écrire directement son prénom et son nom, au lieu d'écrire son identifiant, ici avec ID artiste égale 1. Alors, comment je vais faire? Eh bien, le prénom et le nom de l'artiste, en fait, ils sont stockés dans cette table MuArtist. Je vais l'ouvrir dans un nouvel onglet, avec un petit contrôle-clic, pour qu'on voit où est-ce qu'ils apparaissent, ces deux champs. Alors, ils apparaissent dans un champ prénom, puis un champ nom ici. Donc, c'est ça que j'ai envie de faire. J'ai envie de récupérer dans mon where le fait que le prénom est égal à Jennifer et le nom est égal à Lopez. Est-ce que ça va marcher, ça, d'après vous? Bon, on peut tenter, hein, on va voir. Oui, c'est une incitation à tester en permanence vos requêtes pour vous faire aider par
les messages d'erreur. Regardez ici, par exemple, on vous dit champ prénom inconnu dans where clause. Dans la clause du where, voilà, l'expression du where, on ne connaît pas le champ prénom. Eh bien oui, parce que là, on fait une requête depuis la table mu regroupement. On n'a pas du tout visé la table mu artiste qui se trouve sur la gauche. Et donc, eh bien, allons-y, mu artiste. Il faut la rajouter à la liste des tables parmi lesquelles on va chercher les informations. J'exécute. Le champ nom dans field10 est ambigu. Alors très bien, il a détecté qu'en effet, mon champ nom, il apparaît à la fois dans la table des artistes, mais il apparaît aussi dans la table des albums, et du coup, il ne sait pas quel champ nom renvoyer. Eh bien, dans ce cas, une possibilité, ça pourrait être d'écrire muartiste.nom, mais, bah tenez, on va faire ça, et puis après vous verrez le problème que ça pose en PHP. Si j'écris muartiste.nom ici, est-ce que ça fonctionne? Champ nom dans field list est ambigu. Et oui, ce nom-là est aussi ambigu. Alors je vais aussi rajouter... Oups, je vais aussi rajouter mu... Alors là, c'est mu regroupement qui m'intéresse, puisque c'est le nom de l'album que je veux récupérer. Voilà, allons-y. Ah, il semble-t-il y est arrivé. Sauf qu'en fait, c'est toujours un petit peu triché. Regardez, j'ai laissé le fait que ID artist est égal à 1. Et donc, ça sous-entend que je connaissais déjà l'ID artist de Jennifer Lopez. On va pas tricher, on va enlever ça, et on va juste mettre la sélection à partir du prénom et du nom de l'artiste. Eh bien, essayons. Et là, catastrophe, j'ai aussi des albums qui sont pas écrits par Jennifer Lopez. Est-ce que vous voyez pourquoi? Eh bien, je vous le dis, parce que nous n'avons pas fait la jointure. On n'a pas dit qu'il y avait un lien entre les tables mu artiste et mu regroupement, et que ce lien, c'était que forcément, si on prend des informations des deux tables, il fallait mettre en correspondance le numéro ici de ID artist, c'est-à-dire de la clé étrangère, avec le numéro ici de ID, c'est-à-dire la clé primaire. Et donc là, en fait, quand j'envoie ma requête SQL, ce que fait le système de gestion de base de données, c'est qu'il me renvoie toutes les valeurs possibles d'artistes associées à toutes les valeurs possibles des albums qui respectent mes conditions. Et donc, les artistes qui respectent mes conditions, c'est juste Jennifer Lopez, mais les albums qui respectent mes conditions, c'est tous les albums. Et donc, j'ai tous les albums. Alors, pour éviter ça, il faut que je fasse ma jointure, que je dise que la clé étrangère doit avoir la même valeur que la clé primaire, dans l'autre table. Alors ça, je vais le faire avec un simple AND, je ne vais pas faire un inner join ou outer join. Simple AND pour commencer. Et bien là, ce qu'on veut, c'est que le muArtist.id soit égal à muregroupement. Je vais chercher ma clé étrangère, ID artist. Est-ce que ça fonctionne? Eh bien oui, cette fois-ci, j'ai bien les 3 albums de Jennifer Lopez. Et donc, je colle ma requête SQL dans mon code PHP. Est-ce que vous pensez que ça va marcher? Ah, regardez, déjà, il y a un truc un peu louche. Ici, j'ai des choses en blanc, alors que c'est une chaîne de caractères, ça devrait être avec les couleurs bleu et orange. Pourquoi donc? Pas parce que ce double guillemet a fermé le double guillemet là. Donc je vais pas m'embêter. Alors je pourrais mettre des anti-slash avant, vous voyez, en faisant ça comme ça. Mais c'est quand même plus simple de mettre simplement des guillemets simples à l'intérieur. Et donc je vais faire comme ça. Et désormais, tout se passe bien, j'ai les bonnes couleurs. Ah, à la fin il y avait un truc aussi. Non, c'est bon. Tiens d'ailleurs, ça aussi je peux le mettre en plusieurs lignes. Le where, je vais le mettre à la ligne, comme ça on aura tout sous les yeux. Et je vais séparer la jointure du reste, comme ça sera plus clair. Ok, j'enregistre tout ça. Et je vais réactualiser la page. Mais là, vous devriez peut-être avoir vu l'erreur qui va se passer. Ah, bigre, ça alors, on ne voit pas l'erreur. Bon, et ben on a eu de la chance. En fait, je vais vous dire, il y a quand même un problème ici. C'est que quand on... Ah non, il n'y a pas de problème puisque je n'ai pris que un seul nom, muregroupement.nom.
Mais si j'avais voulu prendre aussi le nom de l'artiste, eh bien, il aurait fallu que je renomme ce mu regroupement.nom avec le nom, avec quelque chose comme ça, par exemple, as nom album, afin de le différencier du nom de l'artiste que j'aurais, par exemple, renommé en nom artiste. Voilà, si jamais je fais ça, bien sûr, je suis obligé de remplacer mon nom par nom album. Bon, pour cette question-là, c'était pas nécessaire de faire cette distinction, mais oulala, undefined index non, mais oui, parce qu'il apparaissait aussi dans le alt, dans le champ alt ici. Donc je fais la correction. Voilà, ça vous montre quand même, si à l'avenir vous avez deux champs identiques dans des tables différentes que vous récupérez par la même requête, il faudra penser à renommer avec ce as, et penser également à indiquer le bon nouveau nom, le nom renommé, dans la partie PHP qui récupère les données de ce tableau associatif data. Voilà, une autre vidéo pour la question suivante.